oči su zatvorene, opušteno tijelo osjećam svoje disanje. Trbuh se miče, tonem u sjećanja. Trbuh u trbuhu, u trbuhu, trbuh, u trbuhu, trbuh, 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 sve do prvog trbuha. Lebdim u majici, čujem svoje srce, pod velikim srcem kuca malo srce. Ta dva srca titraju, titraju ritam ljubavi. Kucaju ritam svemira. Lebdi ja sam tvoja mama, mama, ja sam tvoja mama, ti si mamina ljubav, ljubav, mičeš se, a ljubavi mamina, mičeš se, mičeš se. Ja, to sam ja, ja sam
dobro mi je. I dobro mi je. Samo osjećam, ništa ne poduzimam, lebdim i dobro mi je. Lebdim i dobro mi je. Do puberteta skrivao sam se u sve što je ličilo na trbuh, pod plahtu, u ormar, ispod kreveta, ispod stola. Bio sam šutljivi promatrač. Gledam djecu i slušam kako se igraju, umjesto da se igram s njima. Zamišljam što govore. Razvio sam moć da nekoga promatram i čujem što govori. I to se prvi puta uistinu i dogodilo kad smo došli, naša kazališna trupa, u indijansko selo u Gvatemalu. Cijelo selo se sjelo, okupili su se ljudi i došao je stari indijanac, izvadio je veliku lulu mira, napunio ju je s nečim što smo mi poslije nazvali translejtuša, povukao dim, nakon toga sam ja povukao dim. Nakon toga još jedan dim. Pita mene stari indijanac na svom jeziku, kukajo, kukavob, i ja ga sve razumijem. Koje pjesme vi tamo pjevate? Barka duboko je du
Tvoje oko ko more duboko, tvoje oko ko more duboko. Ako ančice dušom i srce moje najbolje. Zar pa arka, jak tam lekak nabo. Zar parka, jak tam lekak nabo. Anka ančice dušo i srce moje lave daje. Sve smo se razumjeli. Kako to da na drugom kontinentu, da bi se predstavio od kud dolaziš, prepoznaješ vrijednost onoga od kud dolaziš tek preko zar parka, jak tam lekak nabo. To me podsjetilo na moga barbu. Stari indijanac imao isti mot, isti gard. Celo ljudi moje, celo doslobit. Naopako stoji svijet, naopako razumiješ. Svega ima, sve postoji, sve tu, razumiješ. A mi bi još kruva priko pogace, Ajde, molim te, liba ima ribe, ima uja, ima maslje, ima sve. A mi bi tili McDonald's, mi bi tili, a da je strano, da je lipo, razumiješ. Ako je domaće, ne vojo, če je domaće. A sa eko, sve eko, Za kapljuneš kad se posereš je eko, razumiješ? Sve eko. A kad treba lavoro, ne more. Ma ljudi, cevo došlo. Je to normalno da čovjek ženu, dicu stavi u šumicu, a turista u sobicu, razumiješ? Sad to došlo, Smo svi osli, ovako smo osli, razumiješ? Kraj svega toga, mladi nam idu ča. Dobro si rekao, barba, navigare, ne sese, navigare. Dobro je rekao moj barba. Navigat se mora, more pokora, a navigat se mora. Dobro je reka barba. Matrikulu gače pa ubili svi, kao svi naši stari, kao otac ki čača ki dida ki svi.
matrikulu gače, pa ubili svi, avionska karta, crven, bili, plavi, svića se vrteja, crne limuzine, masne od janjetine. Didu, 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 miče se s puta sav normalan svijet, a oni kreteni sa žicom štite politiku kurvu. Jebe se njima čepartu dica, džepi puni para, obrazki guzica. Pljuno bi na ta govna, al čime, kako da pljune siromak iz mase. Jedva sam fuko za kartu druge klase. Jedva sam stuka za kartu druge klase. Pita mene stari indijanac, Vokot, Voliso, Vokot, Linđo, Tamnavo, Dubrovnik, Vokot, Linđo, Voliso, Vokot. Ajde, lipo, tako lipo, ajmo. Šta se stisa lipo, tako primi curu Vitka Stasa, tako lipo uvati oko pasa. Tako, ajmo ukolo, tako polako okolo. Tako fino, ajde šeći, stani ukolo, tako. Ajmo. Otvori Linđo! Živo! Ajmo! Uvati curu Vitka Stasa, uvati u oko pasa. Ajmo! Okreni, visok selanije. Tako brnje jače. Od brnje jače da je to panu gaće. Tako. Stavljaj noge na ramena, ajmo! Živo! Skinje gaće, rekle daće. Ajmo! Poskoč, pogledaju među oči. Živo! Ajde! Odmori od duši, košulju osuši, sada šeću. Tako. Partnera promijeni, predstavi se drugoj ženi. Dobro malo, isto malo, još jedno malo. Sad je došla smjena od kruzera. Kruzer došao, u Raguzu s guza došao. Tako. Stavljaj noge na ramena, neće tebi biti žena.
imamo gosta, sada naši šeću. Što na nebu sjavi visoko, nit je oro, nit je kopu. Ono ero dragu moli, pa je grli, pa je voli, dok joj kruzer ne odplovi. La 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 la. Tada smo stari Indijanac i ja igrali tradicionalnu igru tog plemena. Glumili smo majmune. Baks, kuvaks, tabaks. A? Irkali smo se, pipkali. On je mene pipkao i mu nije bilo jasno kako imam tako dlake posvuda po sebi. A ja sam njega pipkao jer imao crnu, moćnu kosu. I tako smo išli. Kako to da mi ljudi psa podragamo, svinju počeškamo, kravu onako pogladimo? Kad ste zadnji put pogledali kravu? Janje malo onako ga počeškamo. Jedino kad vidimo čovjeka, njega odmjerimo. Taj običaj indijanskog plemena iz Gvatemale stavio bi kao osnovni princip komunikacije u Ujedinjenim narodima, jer nešto se je dogodilo da kad smo se rastajali, cijelo pleme je bilo na okupu i plakali smo ko mala djeca. Oj, publika.
tako tužni. Noj publiko, što ste tako tužni, kao da smo milijarde dužni. Aj, kao da smo milijarde dužni. Ustanite sa mnom, zaplešite. Ustanite sa mnom, zaplešite. Hoću sada što mi sada treba. Hoću sada što mi sada treba. Ljubav, žena, posao i djeca. Ljubav, žena, posao i djeca. Ne, pusti priče, biće, biće. Aj, pusti priče, biće, biće. To su prazne političke priče. To su prazne političke priče. Sada tu sam, sada radim to što hoću. Tu sam, sada radim što to hoću. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Busevi po Evropi voze, idu lege, idu, ostavili koze. Busevi po Evropi voze, hodam kući, pušim travu, čuvam koze. O, jo, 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 jo. O, jo, jo, ja. O, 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 o. Gledam ljude, širim ljubav. Gledam ljude, širim ljubav. Što ćeš od tog većeg čuda? Što ćeš od tog većeg čuda? Aha, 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 ljubav. O, ljubav. O, to je to. O, to je to. O, ljubav. Prva knjiga Vinetu. Prvi profesor iz glume Guatemala, Mario Gonzalez. Prvi film
ples sa vukovima, ples sa zvukovima. Ave